Graphics Innovative Mind Combine Tactics. Computer-aided services namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unhanang gil sang Molo Plaza sa tadong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics na pininggahan na ni Sir Manny Sanoy. Sige. Gusto nyo magbakal sang ito? Kato ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May armas lasang mobile number 0947-856-4729. Ang Liwata, itok sa liwata. Egger Farm, pris kakagbrato. So, liwata, sulita ang ilang number. Telephone number 523-0039. Ang mobile number din nila Nay, nay, 0947-856-4729. So, muna, no? Kag gusto nyo magpaubraman sa nga mga dalag ko nga mga balay, magpa-construct ka mo sa mga building o kung mansion, o kung magpa-design ka mo, depende sa inyo nga budget, pangitan yung load lift, trading and services. Isa kadako nga construction firm nga nahamtang ang ila opisina sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giho, San Jose del Monte, Bulacan. Pangitaan nyo lang si Engineer Joey Diaz o kung magtawag sa mobile number 0939-812-6336. 0939-812-6336. O kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. O kung gusto nyo man magbabakal sa mga feeds kag bulong sa mga kasapatan, manok kag baboy, pangitaan nyo ang CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Dito kamo bakal, barato na kag pwede pa kamo makaayo. Sa mga listeners naton, grabe init. Gusto nyo mag-inom Boko Shake? Kadto ka mo sa terminal sa Barangay Kamalig Haro. Pangitaan nyo ang Sweetie Boko Shake. Magsulod ka sa departure area ara sa right side. Ha? Barato na, garantisado pa, kag gintimpla gid ina sang chemist. So, hindi ka mo duwa-duwa sa pagbakal. Kaysa nasiringta na may small, medium, large, kag mayara nga sweet cream pagid, no? Para na pangmasa ang ina nga mga presyo. Ginhambalanta na kamo mayad gid manamit. Ayo lang nga pagpamati kay Orly Cabalfin, cut off gali. Abi ko naumid kamo da sang hindi. Dito lang sa Israel, no? Dito lang sa Israel. Kay nangilat mo, tapos sa gulpi ang ulan, amo gid man niya mga internet connection, gamay lang gid nga winisik nga ulan, dayon nila cover, cut off dayon. Amo na siya. Andito, dito kami, why nang ilat, why man sila na cut off, no? Gulpi man na cut off. Kasi may interceptor man ang ilang antina, ang ilang mga ginpatindog nga mga antina. Okay. So, ginaulat-ulat ang report ni partner Ming Antonio, live and direct sa probinsya sa Antique. Kay gusto ta nga mabalan kung anong rason nga nag-suicide ni ang grade 12 ang senior high, no? Nga nag-suicide ang senior high. Kay ang reports lang nga nabato naton dire nga nagnubo kuno ang iyang grado. Kag magnubo sang iyang grado, amo to nga daw way man sa sang paliwansan, way man sa sang istoryahon sang maayo, nakapinsar sang malain. Pinsar ka malain, di ba? Hindi ka na saka to? Oo. Hangit, no? Hindi, ano gani sa Christian living nyo? If anyone, God's temple is holy. If anyone hurts it, they will pay. And that temple is you. Ano ba tambalan? Ikaw ang temple, gina-love ka ni Jesus. Ti kung may ma-hurt si mo, mapay sila. Kay ikaw ang temple, ti ikaw mano mapanch. Makato sa makuan ka, masilutan ka. Oo. So hindi ka mo maghimo sina. Okay?
So sa mga empleyado no sang city government dira sa syudad, may mga listeners na kita, may mga viewers na kita dira no nga nagambal nga nagapamati kag nagatanaw sila. Ilabi na mga staff ni Congresswoman Baronda, Jamjam Baronda kag Mayor Jerry Triñas. Thank you so much no sa pagtanaw kag pag check sa ngamon nga website. Salamat man sa pamilya Cabalonga, pamilya Abilia, pamilya Villanueva, subong man sa pamilya Guiñez, pamilya Bautista, La Pascua, kag sa pamilya ni Tutong no nadalabay kag ng sini no kay ng sini das pamilya yaman mayong gabi. Salamat gida sa pagtanaw kag pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Kay Gingging Canto Sotaridona sa Amerika. Upod sila ni Sir Nards. Mayong gabi. Mayong gabi man kay Ma'am Rochelle Praise no Tugonon. Ma'am Rochelle, kumusta na? Sa mga classmate ni Ma'am Rochelle, kasmitanay man sila ni Gingging mo. Day do na talaban si Ma'am Fuego, no? Ma'am Arlen. Nan, mga classmate nila ini. Kay kayo Juni Pornel, kay Sir Pornel. Mayong gabi, sir. Musta na ka to kayo? Tawagan na naman to kayo. Salamat gid pagtanaw kag pamati. Kag pamilya Gamart sa pamilya Istember, Ganancial, pamilya Baat, pamilya Gaitan, no? Salamat pamilya Galia. Thank you so much sa pamilya Galila. Madamo man nga salamat sa pagtanaw kag pagmonitor. Sa dekada 90 sang St. Joseph School iha sa Disos. Salamat man sa Manapla Elementary School batch 84, batch 84, 85 sa Manapla National High School. Sa pamilya Sikito, thank you so much. Salamat sa pagtanaw kag pamilya Dalisay. No, kumusta naman kamo? Kag kay Hyver Oro, kay Melros Villarin Pinida, dira man sa pamilya de Los Santos, Gonzales, ay Christy sa Kalibo, thank you gid. Kay Edie Moriera dira man sa Canada, kag sa kay Nining, no? Ay Nining Sales dito sa Amerika. Ano ning lapit lang kamo dira palihog sa kwan sa Florida. Dira ginahiwatan sa Miss Universe mo. Basi lapit lang kamo da. Makapangabay kita kung lapit lang kamuin, no? Di ba? Lunes na nga daan ang Miss Universe. Amo ning ginabantayan sang tanan, kag amo man ni ang pangamuyuan gid sang mga Ilonggo nga magpangibabaw si Rabia Mateo taga Balasan, Iloilo. Tapos hindi ka mo makalipat alas 9, mayara nga misa sa Haro Metropolitan Cathedral, no? Cover na sa nga Iloilo Newsline. Alas 9 sa aga, hindi ka mo magkalipat. Noy, si partner Roming Antonio, i-check ba? Waged? Kung why pa si Roming, samtang gina-check mo, ipabati ta ang tingog ni Mayor Jerry Triñas. Okay, ara na si Roming. Signal ka dason, dasig nang. Okay? I-check na tong report ni Roming Antonio direkta sa probinsya sang Antique. Okay? Meng? Oy, action or partner Johnny, good evening. Mayong gabi. Gaaga ulan man dara sa inyo sa Antique? Damo urande. Oo. Ulan gid man partner. Why da ya ulan? Damol. Why da ulan, Meng? Ulan gid man pero hindi gid man damol, pero panalitay lang. Diri ya subong nga grabe damo lo batian mo pa? Damol gani ulan. Oo, basko ulan diya. Kita mo, nagkalatumba na ho, gagalalaw-law ang internet connection, PLDT, Smart, Globe. Ang nabili mo, Meng?
Dito tayo. Diri away ka mag-down diri ang kwan, ang internet connection bisan kuri lang pero way na kontak. Oo, ti down di ganitan ng tanano once nga magulan, hindi ka maglaom nga mayara ka pa nga palabuton. Ti may lang kay may-ari kami backup po ang dito tayo. Ati mayo eh. Kailangan may backup gid pirmi para nga may magatalos just in case yung mag-down isa. Oo. Nagabot na gani supply namon mo, supply sang Iraq, supply namon nga dito. Panigana niming panigana. Ati mayo eh para ka-resume dayon, tiara man dayon nakabalik man. Oo. Bisan bugto-bugto lang akong tayo yun na wala problema. Ang importante nakabalik sa wala gid. Amo gini, sang sa madayunan nga nalang gini hindi ka balik. Tek musta to ang senior high school to? Mo gani. Sige halong-halong lang muna kay damo ulan. Damol uran. Oh, damol uran dia. Tek musta na to ang senior high school to nga naga-suicide, may 79 siya. Ano ina audio mo dia partner umano subong da okay na subong. Sige Okay na? Okay na partner go ahead Ming. ang report na mahatag ta sa kadyan gabi partner Johnny may kang kanan sa sangka grade 12 student kang sangka national school sa Banwa kang Kulasi pero datana naga-uli sa Banwa sang Sebasti, probinsya sang Antique partner Johnny. Ang ginhalinan sini nag-suicide ining grade 12 student, isa ka 18 anyos nga lalaki, bangod mga kabiyanan na ginkalain niya sang buot niya kay nag-79 ang iyang grade. Ang handom sang ining bata na maka-avail sang scholarship sang gobyerno kag mangin pulis. Bangod nga may line of student siya, malayo na malabuot ang iya handom nga mangin pulis, kag amuman nga makakuha sa scholarship sa gobyerno. That's why nga nag-inom siya sang hilo mga kabyanan. Primero ini gin-admit sa may Sebasti Municipal Hospital, kag bangod hindi masarangan, gin-transfer sa Kulasi District Hospital. Bangod hindi naman masarangan, in-transfer pagid sa Provincial Hospital sa Banwa kang San Jose, kag after sang 24 hours napatay ining biktima, matawgon lang ito napatay ang biktima after kang 24 hours. Pero ang swab test niya sini ginpatigayon sa Kulasi District Hospital antes naman gindala sa Provincial Hospital dira ukon sa may Banwa sang San Jose. Now pagkasunod ng gabi matapos siya napatay, gindala sa ila barangay sa Banwa San Sebasti ang ining biktima. In-advisean sa Ming natawgon ta lang ini nga bata, no? Ini nga bata kahit self-inflicted ni siya mo. Oo, in-advisean ang kapitan sang ila barangay sang gitawgan sa municipal health unit sang Sebasti na ilubong lagi-lagi. Now, pag inubong lagi-lagi bisan gabi, nga waay tinagkumpanyar, waay sang iban nga tao, direkta ginlubong sa sementeryo sa ila sini nga barangay kay ang ila barangay kadya partner gani may sementeryo gid mismo man. Now, Para lang sa kilid lang ila balay. Oo. So, natabo, mga kabyanan, binlubong. Ang hasta subong, matapos in-advisean ni ilubong, kay man positive sa COVID, suno sa Municipal Health Office, waay gihapon ang pamilya nakabaton sang official result nga kung matuod gid man ang ining biktima, mga kabyanan, positive sa COVID virus. Pero napatay ini siya bangod sa ini nag-suicide kay nag-inom sang hilo. Pero ang ining biktima na tukiban nila, ginswab nila nga positive pa sa COVID. Positive kuno sa COVID.
Oo, positive sa COVID. Oh, ti ang pamangkot din ng result. Why sang result? Ang kapitan mismo sang ila barangay kay gin-advisean pa, tigin pa ngayong anyo ron jakap kang resulta, ay tigin advisean na kamo nga palubong lagi, ipangunahan sang barangay government, Oo. kag kamo gid ma-implement sini. Sir, gin pa ngayuan naman kang result, tura gyapon ti result sang daging tao. Sino tong nagambal to nga ipalubong kay positive sa COVID? Hasta lang to sa ambal-ambal ba si lain to yung results ang medtech? Kaya mo gani na ang problema nila partner Johnny. Kay man antes pa man nag-inom diya kahilo bangod sa problema tanan sa pag-eskwela ang diyang bata. Wara ang barangay nga rati kaso kang COVID. Kag ang bilog nga banwa kang Sebasti wara Oo. ti kaso kang COVID. Kag ang rang bata wara gani ti travel history. Kay tuon kang kapitan kang anda barangay antes pa man nag-inom kang hilo sa amura nga gabi. Kay gabi ito nang inom hilo mo mga alas 12 sa gabi. Nag-agto pa ni bata dyan ran sa anda balay. Ti ano na lang to? Ang pamangkot karon kang mga taga nasabitan nga banwa kang barangay. Kung positive gid man sa COVID, ang diyang nag-inom kang hilo nga amura na patay. Andot nga kadya wara nanda gin advisean man ura ti lockdown sa barangay nanda ura ti mando alin sa municipal health office wara ti mando sa mga otoridad pang i-lockdown wala ti mando nga i-contact tracing amo lang nagari nga ana direct family gin quarantine pero ang nanay naging swab test na itana kato nagbantay iti Negative man. Ang pamangko to sino to? Ang nagambal nga positive na may tukwao ng ngalan niya. Kag kun man kuton sa kundi anong ginbasihan niya, Meng? amo ganin ang problema kay man mga kabiyanan ka partner Johnny may diya pa gani nga nagmuno kutang kubi na nabuol ng COVID kay ti ura ti history nga nagka-COVID na sa anda barangay galagaw ito na kang barangay ura dyan dati kaso kakabilog gani nga banwa kang Sebasti ura ti kaso batang tapang along the way ginadarata na sa ospital rigyan na sa ospital na buol itaano pa mabuhi ang virus ay patay gani ang biktima nga tao kag patay gani ang hilamon nga Patay ka ng hilamon. patay gani ang hilamon tawo pa. ang virus pa nabuhi Ti karon ang virus insakto na buhi ang virus kay patay ganing ilamon, tawo gani patay. Ti paano be? Kung positive siya, ang iya pamilya way gid sang ibisan isa nga naga-positive man. why kag bisan dira sa barangay nila why sang positive da kag bilog ba Namita ni Meng amo ning himuon nila. Nga mga authority naton na blaw kon mga frontliners da nga naga-attender antes sila maghambal ngay na positive sa COVID may haradason sila nga papel bla nga ginapakita sa pamilya hindi kasi hambal-hambal lang di bla kay budlay na yung makulbaan ng pamilya Meng basi bla cardiac arrest dason silingon naman nga positive naman liwat damo diriya sa Antique ang nagakabo persona damo dal bularo gali sinyo Meng. Oo, kasi na-admit sa ospital. Napatay sa kapasyente, may blatian, komplikasyon. I-charge sa COVID. Manawag na ang otoridad sa ospital sa LGU. Ipalubong na dayon. Without any asking of proof or evidence or result, kapati lang diri LGU, bangod nga ang presumption sila may otoridad mo tituod na mo gasalig sila mo gadipindi sila ay gani isang papel tiway gali iya sa papel di ka luluoy lang na yung pamilya maginamo si namin Meng da pariho lang na yung nagahatag ka sang panic no gahatag ka sang sala nga impormasyon nga way man ka sang basihan di bla oo kaya ang hambal diri sa mga pumuloy mga direct relatives sang biktima nga kung hindi man lang COVID ang kinamatyan, ay gaduda gani sila. Kundi mapalubong nila yung bangkay sang parinti nila, kag sang Vicente, tapos ihaya nila kundi ang maparinti, makaduaw man, bisan
tatlo lang ka oras, tatlo lang ka adlaw. Oh, by the way, ang ining napatay, may PhilHealth ning pamilya? Din pamangkot ang kapitan. Membro sanda kadya partner kang propis. Bangon tanan Ay, nga miyembro kang gali sila sa propis. Forpes, ti laban-laban, may kay ti automatic na? Si membro sanda ka propis kag ang propis beneficiary PhilHealth member na. O automatic na, Meng? Indigent Indigent na mo? Ibaja ka dya. Nagaduda ka ni ibaja ka dya. Abo, lain ginamatyan ka tao. Ikiklaran nandang may COVID, ano dyaman na. Ayang namanaan ng tanang ibaragya sa tiki nga kung mapatay ang tao bangod sa COVID, may premium kung may incentives ng mga doktor. Oh, amo nang ilangan na balan pero hindi man kita makapanguna sa amo sina. Galing hindi taman niya madula ang pagpangduha-duha sa mga tao. Oh, na utod ang linya ni partner Romeng Antonio, no? Na-cut off, may drop calls eh. Balikanta ang report ni partner Romeng Antonio live and direct sa probinsya sang Antique. So balikanta, Meng. Siling ko, Meng, hindi taman ni mabasol ang mga kauturan ta, mga pumuluyo nga magduwa-duwa, kay basi mayara man sila nga mga balasihan, nga maghatag sang dudab lameng. Amo gani kay kung tanawan mo partner, amo dyan mo nga. Kung tuod nga COVID ang kinamatyan kang bata, ay amo advice na ilubang. Di ba kung COVID kinamatyan kang bata o kung taho, patay man o kung positive ka na buhi, pabi. Oh. Ha? Di ba nga mabalik ka na sa ginalinan ng lugar, kag ang lugar nga ra i-lockdown, may contact tracing matabo, bangod nga ti, malay mo gin sa lamuha na tong pinakatao, di ba? Galing get Wala. Okay. Kag antis pa man ko ni kapitan, gin nag-inem kang hilo, ura ti history ang barangay. Ang bata nga ra, ura man ra nang PUM gid gani. Oo. Kag bilog nga banwa kang si Basti, ura banwa ti kaso ka COVID. Oo. Ta? Ang japag giday, sugunsunan pagid kang pangduwa-duwa, okay. Granting nagpositive, ay kung positive, nagpositive ka na buhol na ang virus, samtang ginadala, ay daw hindi mapatihan nga dito na na positive ang bata. Samtang ginadala ka na sa hospital, either na buhol na sa truck yan, sa ambulance, or sa hospital mismo na infecta na. Okay. Ang pamangkot, paano nagpositive sa swab or RT-PCR test? Positive sa COVID, ay ang sample ginabuol ka ang saliva, baba mo sa irong mo, kundiin. Ayun na una, kung sa baba mo ang saliva buulan, mostly saliva sa baba mo, ginabuol, di may hilo ron to partner. Contaminated na to. Contaminated ka ilo. Bisan imo saliva. Toti, buhi na nakatong virus, tao patay, pati lamon, patay, virus na buhi. Di kung gani iba, patay gani ang virus ka, house on rocks. Patay gani virus ka how alcohol, hindi ba patay sa herbicide na ginihinam na? May plano ang pamilya nga kuwaon tong result para nga maka-seek sila sang another opinion. Tiyang naga-hikutar sinidiri in behalf of the family. Amo ang barangay kapitan mismo kanda barangay. Oo. So siya ang nagahikutar, subong ka gina-question niya. Nga mo sinabi ang Oo. Kay ang family gina-restrict nila. Gina-quarantine man nilang direct family kang biktima. Ano i-quarantine nila to kay negative man bala? Si negative ang ang iloy. Ay ti kung magbantay ka sa hospital, is okay na part na dyan nga iswab ang pasyente, kag pati bantay mo iswab. Di negative ang nanay, pero ang biktima, positive. Sagad mo pa to quarantine kay negative man? Ginasuplayan man nila sa pagkaon? Ang pamilya to kay gina-quarantine nila nga bisan negative? Ang barangay, mo kinato nagdara ng pagkaon, pero ang banwa na ang iban ngayon siya, why Ang barangay lang to kina, kaya ang barangay kapitan sang ila barangay sini, ang bana na sini, ay bahi mo.
ang bana anak de is member man sa Banwa Katinati. O, tinaghatag sila huol, men. Kag ba naghatag sila libog ya sa mga pumuluyo, magamo sina. Nga katapusan, why man sila sang ginatag nga official result? Ano gani, kapilagid manawag ang kapitan mo. Pero ang swab partner, gin swab ini, kag gin test, ginhimo ini sa Kurasi District Hospital, antis pa man gindala sa San Jose. Kay primero, basi community hospital gindala, pero gin-transfer sa may Kurasi District Hospital. Iya man ni sa provincial government. Now, dira siya bulaan sample, kagigyan naman kuno nga positive ta na sa COVID. Pero ang problema karon, hasta nga kadya ginasagapan kang kundi na resulta, ura gyapon tinakabot yung papel as official result na positive gid man ang biktima nga nag-suicide na kinang kaylo. Oh, dapat i-follow up na lang na ni Kapitan Ming. Kaya hindi man kita gusto nga na ang natabo to sa Cebu, sa pamilya Garcia, matabo man dira sa inyo sa Antique, Ming. Mura gani, bangad nga daw ganapalan na ginatabo lad. Doon nga iba nga ginpalubeng una nga kramatay sa Antique ito nga kaduda, iba ito nga lain tanang nabatyag na to, gin-charge laman to sa COVID. Basi amo-amo man niya. Ang pinalagpat da ko nga bukantit na lagpat, ano man pinalagpat yun. Manyamot mangkot tamon niya pinalagpat niya, kumungad sa kalag niya. Kaya naman ang tao niya sa pagkamaan dalang sa Hill Aswan Act, makabiyanan, ay tunto man ay ginatawaan man di ka premyo diyan mo ang mga medical practitioners niya kung makaatipan sanda nagabulong kang positive COVID kay mapatyan may premiums da kuno nga balbahol puro nga bisan bakante COVID pinamatyan mo ina-charge lamang kuno sa puro COVID. Amo na gani Ming, hindi taman na mabaso ang mga pumuluyo ang mga tawo nga maghambal sa nga musina kay sila mismo ang makasaksi, sila mismo ang nakahibalo kung ano ang ginabatyag sang isa ka tawo nga ihambalon mo nga positive sa COVID. Ang ako lang na di ang ginakabalakan Ming, basi mag-bankrupt ang PhilHealth. Basi mag-bankrupt ang PhilHealth. Budlay na blaw, basi mag-bankrupt blaw. Daw wala rin dito kwarta ang PhilHealth kay ang contributions kani ka mga membro na ginpataasan na para sa CCS. Amo lang na nga to, ang akon nga ginakabalakan na da. Kagang ako nang mayara, man din mapumuluyo, nga may pangduwa-duwa sila, may mga presumption sila da, may mga pangduda sila, ila man na yan, no? Kaya hindi taman na iya makaptan sila sang hugot, no? Kaya ila man na nga pananawa namin, ginarespeto taman na. Amo gani. Pero tayo ang tao, talaga, himo, analysis na nananda mo. Oo Ang tinalangga at dramatic ang partner dyan, hindi mo gidrama lubag, guro kung mag-analytical ang tao nga mo karanda, iti. Kauna, kang wala pa COVID ya, kung dati anong tao, gapatay sa komplikasyon, ay lawyer, gidman immune system na, ang ginahalinan kang kamatayan, amo ang pneumonia, ti. Ang number one cause of death kang tao, kauna pneumonia mo. Karon ay may COVID rin, ti, kung nagkomplikado blati ang tao, lawyer system siya na, COVID na lang. Pneumonia, gamay lang pneumonia ang cause of death ng tao, laban na COVID. I-charge na sa COVID. Kay may package. Gina-charge na sa COVID, Ming. Kay nagkomplikar ko no mo. Kadlaw ti mo. Pero kauna, partner, bisan gani sa bilog nga kalibutan, ang number one cause of death kang tao, kapinta mga tigulang, pneumonia. Kadya ura arin guat kaso pneumonia ang cause of death kang Why na? mga tao. Labir gid mga malaam kundi puro COVID. Okay, nubo ang package sang kwan sang pneumonia. Meng? Hello, Meng? Aming. Nautod siya? Why na? Basi nautod na owner lang na Japon. Nautod na noy. No? Kuan lang redial.
Ay wala mo abi mo ga on pa na siya pero why na. Signal yan na to guro sa ilang lugar dito sa probinsya sa Antique. Nagakautod ang signal ni partner Meng Antonio. Meng, ara na? Balik na? Testingan ta? Balik? Base na lubat? Why na ang baterya ya to? Okay? Aran sa? Sige. Sa atong mga listeners sa Ma'am Rochelle, please no tugunon kay Orlico Balfin ang video kay na Miss Universe na utod. Meng, nautod ka o? Ha? Ito mga internet eh. Go utol go putol ka dai mo yang silingkong. Oo. Boy lang Meng. Meng? Basi kadto ka di karon do paluparon ta kano? Do paluparon ka. Kay kare ka dito. Dito na lang ako Oo, kare ka dito. Kay para kasama tayo dito. Dito tayo. Meng. Dito lang ako. Dito. Dan ka lang. Hindi. Yung balmugnakan, sabat ko magnimo, dito lang ako. Paano ko mag-upod ang dito? Kay paano ko dito ang dito ipadala ang dito? Ang dito lang ako. Program mo. Ako sa matao na kung dayaw ko tao dyan, tikalon na alis nila na nakauli lang sa Antique. Kag magdito-dito do si Sinoron. Hindi basi kakanto ka di kay ipadala ko si mo para nami man signal mo Meng. Ate, sige. Namigin nga lang dito, Ray. Rakto na batian kong istorya. Dito Basta tayo. dito, guwapo. Sige, Marta, dyan Oo, Ako ko dyan, magamo namin ang damo nga nagadagabalatian. Ti ilan na ya decision kung magpa-hospital sila. Pero mas manami, tawag sila na sa imo. Kay ti basi pala madala man sa Miracle bla. Sa O, dito, Himala bla. may- Hindi bla Grabe Meng? acid mo. Nasaka, ilanap mo, galingin ulo mo, ubo ka, o tinisaka sutok mo. Tiginin na naman ang miracle oil, nag-aya, dahil ko na, hindi ko mag-hospital na. Kung mag-amo dyan sintomas, pero basi ihana, daruman taras COVID ran. Miracle oil lang ko ni Roming Tibol man. Ti buol mangali. Ti mo na Himala naming panawag. Di ora raman ti pili gay. Dati mga manok kag mga baka diyan nga biktima kang hemorrhagic septicemia niya banyo sa nakagarungon lang nagabangon. Ah, Na ti- kunura dapat ko na diyan mabanyo si iawon gid lang ra hindi kapanaw. O ti pakalipay si ang aton technicians Tuto Boy oh. Baw ka nami gid ibanyo sa manok ko ni nga nagapirot mataya ba? Meng? Kaya ran. Kaya Banyosan mo gina. diyan, banyosan mo kag train na mabangon mo. Pati gani ang iba diyan manok bulang ran ginabanyos sa paan na mi kuno balbal manok bulang. Oh, why na gani ginatakdan bulang? Ano takdan na puro nami daw wara blang sa bakit lawas sa manok bisag budalon. Abi ko why nang ginatakdan bulang ginahamlasan mo na lang. Sige, Meng. Hello, Meng. Oh, nautod naman siya. Sige, Noy. Thank you so much sa report ni Partner B. So, mo tong report sa atong nga koneksyon direkta sa probinsya sa Antique. Parte ni sa senior high nga nag-suicide bangod nga nagulping nga nagnubo ang iya nga grado sa iba niya nga subject 79 instead nga tag 85, 88, no? Nagulping nag 79 hindi ya mabaton. Ipabati ta sa inyo nga ato na interview kay Mayor Jared Triñas parte ni kay na sa ilang nga ginsapol
nga istoryahan upod sa gobernador sang Iloilo kay Governor Arthur Defensor Jr. Kay Toto Defensor kaga didto sa Negros kay Governor Bong Lacson kaga sa mayor sang Bacolod City. So mayara sila nga ginplastar kag aprobado man sang Regional Interagency Task Force ang ilang nga plano nga kun mahimo ang inbound kag outbound suspendidon lang suspenderon no sa sulod sang isa ka semana. Ipasa ni nila sa Lunes pa, i-deliberate ni within 2 days siguro mga Miyerkules ina maaprubahan kag amo na maga-epekto ang mga Wibes no mga epekto ang suspension no wise sang pasahero makatabok bakadtos Negros alins Negros bakadto diri sa Iloilo magluwas lang sa mga pagkaon sa mga kinahanglanon no mga essentials no kinahanglanon dito sa Negros kinahanglanon naman sa syudad sang Iloilo yari si Mayor Jared Reñas. Well, wala pag-presentar ko sa posisyon ng Iloilo City. We presented number of cases since May 1. And ang pakita namon kung ano padasit mong sa ang kaso alin sa ining bulan para sa Enero hasta sa Abril. Ang gobernador sa probinsya nagtampal nga kasuportahan siya bangod nga nakitaan Manila nga daw gasaka man ang kaso sa probinsya. Ang Negros nagway man sa objection kag ang Bacolod way man nag-object ang tanan nga agencies nga to dito ang NEDA, ang DOH kag ang iban pa why man sang objection including the ILG amo na nga aprubahan 7 days pero ipasa ito sa national government parang ang national government amo ma-approve bago lang kami teksanay ni Secretary Anyo kaya ginpadalan ko man siya sa kopya sa atong request sila nga isang portahan niya kita sa IATF no kahit sa ibalantang meeting sa IATF usually daw Lunes na daw. Oo. So, aprobado nga i-suspend lang ang inbound kag outbound na Iloilo, Bacolod o Negros, vice versa? Ang approval sa regional lang ni. Oo. Pero ang approval sa regional dapat ma-confirm pa sa National. national IATF. Oo. So, sa ano pa ina, no, sa pati Lunes adlaw ang ilang meeting, once ma-take up nila, i-announce pa na nila. And nangayo lang si Governor Lacson nga hatagan lang sa tempo para ang mga tao nga makulit diri sa syudad, sa probinsya, at amuman ang makulit dito sa Negros sa Bacolod, may sansa sila nga makapaulit dito. Oo. May exemptions man para sa uniform personnel, para sa mga medical, kag sa humanitarian na reasons, no? Oo. And ang cargo, unhampered. Oo. So, pasahero lang din. Magluwas lang sa din pang mention mo nga pwede sila makatabong. Pasayro lang lang. Oh, see. Kag ito man lang ni kaadlaw nga pangayo para tagan man sa kita diri sa syudad. Oo. Na ma-control tanay ang cases may pinakita daw ka dasig sa atong transmission. Oo. Ang proposal ninyo May 17 to May 23. Pero ini subject for approval sang national. Daw hindi na ni siguro May 17, no? Because assuming nga ang tanan nga tao tatagan sa 2-day notice,
approval abi sa Manila, i-assume ka sa Lunes. Oo. So, i-announce na may 2-day notice. So, the earliest might be Thursday. I see. So mga Thursday, amo na siya ang suspension dira masugod after 2 days sang ilang confirmation. Oo, amo na. Yani ang tawag ang lantaw ko. Pero, of course, depende na sa national, no? We cannot preempt the decision of the national IATF. Oh, sang una mayor, diri kita sa siyudad sang Iloilo, nagka-single digit lang kita. Subong, kumusta? Well, kagapon na 48 naman kita, no? Oo. Medyo madamo-damo ang aton cases. Ako na daw para sa aton, I think, ara na din pagbuha naman sa social media ang graph. Bitaon din nga ang aton nga average number of cases per day kumpara sa Enero daw sa duwid kita po. Anong kausagid mayor sa inyong pag-monitor? Ang ano ni Danny daw sa ano na no? What cases? Oh. Si Mayor Jerry Triñas. Yes. So mo tong iyang confirmation. Now nga mayara gid man silang plano Mayo 17 tub Mayo 23. Pero sa Lunes pa ini i-deliberate dito sa national. So posible kung naling nga ma-approve, so no kay Mayor Jerry Triñas, may 2 days pa ina nga publication antes ipatuman ang ilang pag-suspend sang pag-travel sang mga pasahero Iloilo to Bacolod. Kung miyembro saya sa o kung medical staff saya o kung mga miyembro sa sang EFP, BNP, at pwede sila yan. Alin kay Orly Cabalfin, paano magsulod ang virus sa ilong sang bangkay kay why na gani nagaginawa mo gani? Paano magsulod ang virus sa tutunlan kay patay naman patay gani ang kwan hilamon tawo pa ha. Kung virus magsulod dito hindi sa mapatay kay hilo to gininom ya. Kaga siling nila positive way man sang ginhatag nga resulto sa pamilya. So, nasa pagpangusisa ni partner Roming Antonio atong correspondent direkta sa Antique. Check nato nanay ang update sa COVID. Upod kay Trixie Faith kay nagtaas naman. Kay nagnubo ang numero. Check ta ang update sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Trixie? Here are the COVID updates. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 6,739. New recoveries 8,952. New deaths 93. Total active cases 56,709. Total recoveries 1,062,427. Total deaths 19,051. Western Visayas sources wvmc.uh.gov.ph. Total active cases 5,572. 74. Total cases 40,520. Local cases Aklan 47, Antique 3, Capiz 62, Guimaras 2, Iloilo 38, Negros Occidental 115, Bacolod City 51, Iloilo City 57. Recoveries reported today 266 plus. Total reported recoveries 33,944. Deaths reported today 12 plus. Total reported deaths 992.
Worldwide sources worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 162,667,793. Total deaths 3,374,658. Total recovered 140,599,378. Iloilo Newsline COVID Update. So madamo nga salamat sa atong mga listeners kag mga viewers. Wala na kita sa antinion sa atong nga pagpangalagad. Sa pamilya da ni Tito Arsenio, sa kay nanay da kuno ni Unyok, ni Toto Gardo, Desiderio. Mayong gabi lang kuno sa inyo da. Sa pamilya Plaga, pamilya Calataro, ay Noel Calataro Yanson, mayong gabi. Kay Manuelita Sibunga, mayong gabi. Salamat sa pagtanaw. Sa mga listeners naton, mga viewers, thank you so much. Ay naplanuhan naton ni adjason na ang aton paging program. Kay ti damo nagasinulod nga mga impormasyon. Damo nga nagasinulod, pero mabatean ninyo lang na sa pila ka mga inadlaw kay subong daw alang-alang pa. Kapin pa nagtaas naman ang numero sa nga COVID naman diro sa syudad sa nga Iloilo. Buwas, why pa man sa nga panimbahon? 1 week to mo. Ang why? Mati lang ka mo diri buwas. Sa Iloilo Newsline alas 9 sa aga. Sa matap kita. Mahukap kita sa Haro Metropolitan Cathedral. Okay? Sa mga nagahiwat sa ilang kadlawan, happy birthday ha. Thank you, kid. Thank you. Wala na kita sa tiniyon sa aton nga pagpangalagad. Pagi diri sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa pagupod, sa pagtanaw, sa mga Ilonggo, sa iban nga mga lugar, sa iban nga pungsod. Salamat gid sa inyo nga pag-upod diri ha sa amon nga programa. Thank you man sa taga Philippine Army, sa Philippine National Police, sa IPPO led by Colonel Gilbert Guerrero. Sa Spearhead led by Major Sinon Pansito. Thank you. May mga programa na sila. Thank you, kid. Thank you. So, diri lang kita kutob. Ini ang inyong mga alagad. Chief Secretary Camacho Diaz. Kag ako naman, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas.